Thuhilhkikna a lian 24. Kimakna thu. Mi khat in zi la-in a tenpih ciangin tua nu tungah kilawm lohna a om manin numei in a pasal mitah maipha mu lo a, amah in makna laigelhin ama tungah pia in, ama inn panin sawlkhia a, a pasal inn panin amah kihemkhia in, amah pai-in midang khat zi va suak a, a pasal nunung in amah deih lo leuleu a, makna laigelhin a numei khut sungah koih a, a inn panin tua nu sawlkhia in, tua ahih kei leh zi dinga a la a pasal nunung a sih leh tua numei a hawlkhia a pasal masa in tua nu a kinitsak khit ciangin a zi dingin lakik thei nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh tua pen Topa mai-ah kihhuaina hi a, Topa note Pasian un luah dingin hong piak leitang tungah mawhna na tunpih kei ding uh hi. Ngeina tuamtuamte. Mi khat in zi a neih tungin galkapte tawh kuankhia lo ding a, nasep khat peuhpeuh zong kisawl lo ding hi. A laksa a zi tawh a lungdam khawm dingin innah kum khat sung mang ding hi. Kuamah in an gawina ahi a, an gawina suangpek a tungnung ahi zongin khapna in la lo ding hi. Bang hang hiam cih leh khapna in nuntakna a la suak ding hi. Mi khat in Israel mi a sanggamte khat gu in, amah in sila bangin a bawl ahi a, a zuak ahi zongin a kimuh leh tua gutapa kithat ding hi. Tua bangin note lak panin siatna na siangsak ding uh hi. Phaknatna hong tun ciangin Levi siampite in hong gen bangin na gamtat ding uh ngaihsun un. Amaute ka thupiakna bangin na gamtat nadingun na kingaihsun ding uh hi. Egypt panin na paikhiat lai-un lampi-ah Topa na Pasian un Miriam tungah a hihna phawk un. Na vengte uh tungah na khat peuhpeuh leitawi na piak uh ciangin ama hong khapna a la dingin a innah pai kei un. A pualamah na ding ding uh a, leitawi na piakna mipa in nang kiangah a na khap hong paipih ding hi. Amah mizawng ahih leh ama hong khap puan na zantamsak kei ding uh a, ni a tum ciangin a puanza silhin nang thupha hong piak theih nadingin tua hong na khap ama kiangah na pia kik ding uh hi. Tua pen Topa note Pasian mai-ah note adingin thumaanna hi ding hi. A zawng a cimawh a kicial nasempa na sanggamte khat ahi a, na gam sung, na khuapite sunga om pemta khat peuhpeuh ahi zongin na nengniam kei ding uh hi. A sep ni-in ama thaman nitum ma-in na pia ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amah zawnga tua bek a lungsimah om hi. Tua hi kei leh Topa tungah amah in hong khia dinga note na mawh ding uh hi. Tate tangin pate kithat lo dinga, pate tangin zong tate kithat lo ding hi. Mi khempeuh ama khialhna hang bekin kithat ding hi. Pemta thu ahi a, pa nei lo mi thu ahi zongin tuate ading thutang na heisak kei ding uh a, meigong numei puan zong khapna in na laksak kei ding uh hi. Egypt ah sila na hihna uh le Topa note Pasian in tua lai panin hong hotkhiatna na phawk ding uh hi. Tua ahih manin hih banga na gamtat nading uh thu kong pia hi. Na lo ah an la loin lo lai-ah an lom na mangngilh uh ciangin a tawm dingin na pai kik kei ding uh hi. Tuate pen pemta, pa nei lo le meigong numeite ading ahi hi. Hih pen Topa note Pasian in na khut uh tawh na sepna khempeuh uh ah note thupha hong piak theih nading ahi hi. Na olive kungte uh na sat uh ciangin a hiangte na sat kikkik kei ding uh hi. Tuate pen pemta, pa nei lo le meigong numeite ading ahi hi. Na lenggui lo panun lenggah na kaihkhop uh ciangin a sang na nungkhop kik kei ding uh hi. Tuate pen peemta, pa nei lo le meigong numeite ading ahi hi. Egypt gamah sila na hihna uh na phawk ding uh hi. Tua ahih manin hih bangin na gamtat nadingun thu kong pia hi.